Puas nyob tsev os? Ua tuaj me tub. Yog. Nyob kawg los tsev. Puas txav? Tsis txav, los tsev, los tsev. Muab tos zaum ko me tub. Koj puas yog yawg Am Npau Paub Neeb os? Yog kawg mas, kuv yog yawg Am Npau Paub Neeb ntawd, es muaj dab tsi me tub? Kuv xav tuaj thov koj mus tus plig no. Ua koj paub plig los? Yog. Ntawd tau kawg mas, txawj ces coj los cawm tib neeg txoj sia xwb os. Koj muab kawm cov xau cov kuam koj saib yog pub qhov twg ces mus hu. Koj cia li mus, koj ev kawm mus. Yuav txug tau me tub. Ntawm no los? Tej chaw nrog no cas koj tseem paub plig thiab na? Ob hnub kuv tuaj pom niag vauv dev thiab tsov txiv dev sib ndeev, kuv saib saib yas kuv cia tuaj khawm kuv paub plig xwb. Ntawd los? Yog ntawd ces txo tsob yeej rau no. Dev txoj kev hlub es koj los rhuam ces dev tsim lawv koj xwb mas me tub. Zaum no pom dev sib deev ces xoo sai na los tau na. Ces me tub koj paub kiag rau no los? Nyob puas? Ces kuv coj kuv tus kuam kub nyuj qus no tuaj hu mas yuav tsum tau xwb na. Hnub no tus me tub ntawm no na, nws tuaj pom aub sib deev ntawm no nws paub plig rau ntawm no mas wb txawm muab aub nyiam nws los muab aub tso nws mus tsev na, ntawm no tsis yog nws lub chaw pw na. Ib me tub tau, rov qab hu tshem tus maum aub mus tus maum aub na. Ces tus me tub ntawm no nws tuaj ntawm no nws pom maum aub sib deev na, ces maum aub nyiam nws lawm na, ces maum aub thiaj dhia los khawm nws ces kuv coj kuv tus kuam kub nyuj qus no tuaj tsa nws tus ntsuj mus tsev na. Ub, tsis tau ces kuv rho tus poj niam rab kub rau na. Tus no tus txiv rab kub, rab no tsis leej na. Ces ntawm no yog tus txiv no, tus txiv uas nyuj qus na. Yuav coj tus txiv tus kuam no coj tuaj tsa tus me tub tus ntsuj na. Ub, tsis tau thiab me tub na, koj mas tus maum aub no nyiam koj ceev dhau mas. Tshuav tus me tub kuam no thiab, txhob ntshai na. Tshuav tus no na, tus no tus me tub na. Tus no me me thiab leej os, tus no tus me nyuam tus kub na. Thaum ub kuv tua tau nws niam no nws nyob hauv lub plab na, nws tsis tau xya kuv li. Ua kuam no mas ntaus leej kawg na. Koj saib os, tus no mas tau kawg xwb na. Tsa nws tus ntsuj mus tsev na. Ub, tau kawg los me tub. Tau lawm ces, ces sau tub yeej mus tsev me tub. Sau tub yeej rau hauv lub kawm mus tsev na. Tau ces li no xwb. Ub, yawg, koj mas hu kiag tiag tiag li na. Ub, tsuas kuv coj kuv rab kuam me nyuam kauv me nyuam nyuj qus tau xwb os, tsis txhob ntshai. Me tub, muab tsob yeej dhau rau pem kub tshaj pem. Ub, me tub, koj ob tug plig no mas hu nyuaj tiag tiag na. Kuv ua ob tug kuam niam kuam txiv hu tsis tau na. Tsuas muaj tus me nyuam mas thiaj hu tau xwb na. Me tub, ob tug plig no hu tiag tiag. Thov tub yeej koj los lam los pib yawm ib pliag xwb ces tau me tub. Tsam koj tsuag zoo saib, mos li no na. Zoo saib me, ces lam pib ib pliag xwb. Sawv, hu no ces zoo, lam hu yoom hu yais los yeej zoo. Lawv ces mus ob tug na. Yus ntshe yuav mus pw thiab xwb. Sab koj npaum no.